Le V, mon chien ne quitte plus son nouveau jouet. Il y a quelques semaines, Sparrow a eu 2 ans et pour l'occasion, on lui avait préparé des petites surprises dont ce fameux jouet. Et comme vous pouvez le voir, il était très content d'avoir ce jouet. Et depuis, il ne le lâche plus. On vous montre ça. Ouais! Oh là là! T'es content? Oh ouais, grave. Il est super cool. Quelques heures plus tard, c'était toujours l'éclate et ça fait trop plaisir de le voir s'amuser comme ça. On dirait vraiment un petit enfant qui a eu un nouveau jouet et qui ne veut plus le lâcher. Toi, je te lâche plus, je t'aime trop. Hop hop, tu restes près de moi. Et même pour dormir, il l'a gardé tout près de lui. Mais tu l'as encore, tes petits joujoux? Barré, j'y ai pensé toute la nuit à mon jouet. Allez, ouvre-moi vite que j'aille jouer dehors avec. Et c'est parti pour